ukhona umjita esamhlabayo eGespiland. Umjita samhlaba no about 4 holes emqolo. Ndandizawudutyula entloko bhuti wam. Ndayibetha igani xa izocofa. Ndayibetha igani kwabe kuqhawuka lo msipha. Abe kutsho isithonga. Kwabe kudutyulwa naye ke ngoku la mjita ngasemva. Sayoqhekeza kule ndlu. Safika sathatha yonke into within 2 hours. Akubonibona nje ngala manxeba. Ubethweni kwami ngabahlali imvubu lena. So imvubu lena yabo all over my face yabo. Yeah, apha sistena face break yabo. This is Uncut Stories. Real stories, no cuts. Stories without filters. The raw truth, unfiltered lives. Real talk, real people, yeah. No cuts, no filters. This is Uncut Stories. Igama lami ndinguNtsika, ifana yami nguKhumsha. Ndikhulele actually kwindawo ezi-3 apha eCape Town. Ndikhule ndihlala eLankeni, eNyanga, eLusaka. That's where bendikhule ezintwana nje encinci. Ndikhule ndidlala ibhola nabanye abantwana just as a random boy yaseKasi. So from there I moved to ePhilippi. Actually let me just start eNyanga. So eNyanga ndikhule ndidlala ibhola ndifunda eMaitland. So ndikhule ndingumama's boy because my father was never around. He actually ebehlala ePretoria. So ndikhuliswe ngumamam yabo. Ndikhule ndidlala ibhola, ndinawo ubustoti njengobuntwana, ndibaseleka zitshomi. But when I moved to ePhilippi now, that was in 2007, I started staying ePhilippi, kwingingqi 48 ngasestation. So afike ePhilippi, ndaqhubeka ngebhola yami, ndisayidlala ibhola njalo, and then I got exposed to iitshomi ezintsha. Qale ngomjolo lento yabo apho singakwazi ukungenelana kwezinye ingingqi because akwazi uthatha amacherry kwenye ingingqi kodwa namacherry engingqini yakho. So ekuhambeni kwexesha ndazoqala utshaya uqala kwami high school. I-high school ndiqale ngo-2010, but the year before 2009 khona uRasta wehlala opposite nasekhaya. Yeah, so uRasta uba wesithanda nabo. So simane sisi actually I got exposed to uhlobo luchaya iganja ngecarrots. So ndaqala ngeganja qala kwami utshaya. Chaya iganja ngecarrot nangeapire. Fumase kuba xa ndisiye shop ndizawuthenga iapire nestoki. Sastoki sesoqobhoza iapire for uba nenze chalisi. So uRasta kuba sasidlala ibhola sonke. So njengoba ndidlala ibhola ndanditswemo sina ku-street game. So lapho ndibe close khona noRasta, fumanise kuRasta umemela pha kuye eKiston yabo. Fike pha sichaye thandaza into zamaRasta. So yaqala ngolo hlobo. Then ke ngoku ndizothi esikolweni bendisengetrain. High school yami actually bendifuna eVista eTown. So apha etraining ndibene namanye amajita ke ngoso kwezinye ingingqi yabo. Nawo ufumanise kuba seweqalisile utshaya yabo. Okay, ndichaya esikolweni. But ke esikolweni ibingekho that much into yami yotshaya because bendisoyika bendiligwalo noba ligwalo bendisoyika ukuba sengxakini. So kuzothi xa kuqala ke ngoku indaba ye-gangsters yabo, amavura namavato. That was now in 2011 senze grade 9. So sizoxabana apha ngechalisi namajita kwenye igrade. Only find out la majita angamavato yabo. Then mna ndilivura phofu not ndandingekabilile but eklasini yami kwakho amavura yabo. So njengoba sidobana ngale chalisi ingenwa zitshomi zami yabo neetshomi zakhe. So silolo hlobo. After school xa kugodukwa umjita apha ubhizi uba ufuna ifight nam yabo. But ke ngoba amajita ami endazi uba okay ndingumntu like ostoti neplug like ndi-hype musman yabo. So amajita ama-backup into yoba hatsi kasizuyivumela yenzeke lona. Abaseleka into yoba okay nami ndimile laa nto uba okay umjita akazuyenza le nto afuna uyenza. So ngoba ingeno zitshomi yaqalise ke ngoku ya-arouse ngathi
yabo seyiqalile ndivura ngamavato mina ndikabilile ivura ngela xesha yabo so ingcinga yam ePhilippi apho ko-48 kusevura ke pha so actually into ye-gangsterism kum iqale ngola hlobo yabo kuba okay ndiphuma engingqini ethile eklasini yam kukho abantu abathile abangamavura so that is how nam laphela ndibalivura nam yabo so mna bambuvura ndibenzanga kakhulu ekasi engingqini ndibenze kakhulu apha etraining yabo kulapho besenzeka khona yonke into etraining so ebustotini bam uqala njengoba ndikhuliswa ngumama yabo bendinako uba ndibe nebusela yabo ndibe ndikhweqe desipatshini yabo so that is how ngelinye ixesha befumaniseka into yoba ndinayo imali yoba ndithenge icuba yabo ndithenga liganja yabo so ekwenzeni kwam izinto bendisoloko ndinayo itshomi endikhaphayo xa ndiyothenga izinto yabo and then ubuhype bam yabo bendwebile ndikhule ngumntana ondwebileyo yabo and futhi bengayithathi what do I call this bengathathi i-instructions from itshomi yabo besoloko indim ephambili because bendingilaa mntu hyper besoloko indim othi makuthi yabo because imali nayo ndiyayiba yabo so apha ebustotini bam ekukhuleni kwam ekasi is because like njengoba abantu bebendithanda engingqini yabo so bendiyazi noba especially xa ndiyazi uba okay kukho into wrong endiyenzileyo if mhlawumbi kulapha esitratweni komezo okanye phi like kobustoti bam uba mhlawumbi ndilwe netshomi yam ethile okanye kwathini yabo ndiyazi uba iitshomi zam yabo ezi zizandibhekhapha okanye laa mntu usecankwam uzawuba nako undithethelela noba hayi uNtsikana ngumntu othile because njengoba ndindwebile abantu ndiyabathanda yabo so ekukhuleni kwam ngolo hlobo ndaye ndingena ndizothi ke ngoku xa njengoba sisetreyinini ke ngoku yabo njengoba sisetreyinini ubustoti bam like i-gangsterism bendingamisi ngobuvura ekasi yabo but befumaniseka noba yonke le nto ndiyenza etreyinini from school to etreyinini yabo so etreyinini besidlala itrain indawo yokuqala yabo besixutha iminqwazi yabantu ngefestire yabo xa sehla esitishini esithile xutha umnqwazi so izongena futhi nangendaba yamatsheri yabo because amatsheri athile yabo esoloko esikime namajita ethile yabo like uba okay amatsheri aseculture namajita aseculture so even ngapha etraining iitrain zazohlukile yabo Mitchells Plain neKhayelitsha so iKhayelitsha yayitrain yamavato yaseKhayelitsha yabo so ndandingayikhweli iKhayelitsha because ndandiyazi uba ndizadibana namajita ngamavato yabo and then also kukhona amatsheri mhlawumbi yabo like Cape Town High amatsheri athile siwathandayo so sasithanda uba kwasetown yabo town iGolden Acre eGespiland yabo yasoloko ngiqhusa singafuni ubonana uyotsho etraining yabo so itrain andiyikhwela mna yayiMitchells Plain because niyazi Mitchells Plain sithi akho baxhosa yabo ngamakhaladi and then basifikile thina singamaxhosa sifike sizazi singamavura akho mntu uzasixelela but elankeni eKhayelitsha kukhona abaxhosa so kulapho kukhona amavato abantu singafuniyo nabo singafunaniyo nabo yabo so ngolo hlobo yabo besikwazi uba omnye umfundi kwesinye isikolo basiyamazi uba noba kayiyo loo nto basiyamazi uba besembonile uba uhamba nobani lona ugostene nathi ulivato it's either sizomrobha samthathela ifowuni okanye samthathela umnqwazi okanye samthathela ubhaka wesikolo yabo loo nto besiyenza singenaxhala uba mhlawumbi ingangenwa ngabazali okanye zii-security kwalapha etreyinini because besiphatha amabhos besiphatha iimela besiphatha izikrugravu eziloliweyo besilwa kwalapha etreyinini yabo so now kufumaniseka into yoba okay nike nditrokhiwe ke ngoku because le nto ngoku iyayikhula ngoku le nto yoba okay ndisilwa nabanye abantwana nasesikolweni iyavela into yoba uNtsika uqalile utshaya actually noba ndiyatshaya ndabonwa ngummeza endandikhwele naye etreyinini kama mna ndimboni siyatshaya phakathi kwamakhareji so njengoba sitshaya apho xa uyandibona uzondibuza mna engingqini uba Ntsika kanti uyatshaya yabo only to find out noba kanti ixesha lonke yabo endibonile nje uzixeba uzawuthula but uzandibuza engingqini so yayofika ke loo nto kumzali wam yabo uba yeya Ntsika unje nanje etreyinini bengamazi uba ngumntu onje mna ekhaya ndaziwa ndingumntu like yabo
uthe cwaka but olethu yandazi ndingumntana wakhe yandazi uba ndisitowuthi yandazi uba into ezithile ndiyazenza yabo. So kwafikelela kwixesha loba manditrokhwe ke ngoku yabo because there was a big incident eyenzekayo ngo-2011 kwalanga esitishini kumshito kuthiwa nguLungelo. So story sasisikhulu weqhawule umlenze yitrain kwalanga ngo-2011 ngoMeyi. Umshita apho sasifunda esikolweni C1 but umshita welilovane. So apparently amalovane ama-LV angavani namavura. So umshita wezohlatywa yabo but ngoba wabaleka itrain ihamba yatsiba xa umshita ngolo hlobo uqhawula umlenze yabo. So indaba ye-gangsterism yayingenwe ngamapolisa kakhulu especially etrainini 2011. So kwafumaniseka intoba no man manditrokhwe ngoku yabo because ngoku ndizawufa yabo kuyahlatywana abantwana besikolo benza ukukhusa. Khona umtshita esamhlabayo eGespeland yabo umtshita wase Cape Town High. But umtshita ke kuba wabaleka I think it's about maybe 4 holes esamhlaba wona emqolo eGespeland because umtshita sambama unexpectedly yena wesuka ngase Good Hope. Yeah, wesuka ngase Good Hope. So thina silapha eLankeni apha bus station yabo. So umtshita ngombona kwethu umtshita wehlala eKhayelitsha. I think igama lomtshita lo yayinguSam namafleho umtshita khona. So umtshita samhlaba ngela xesha futhi kusenzeka ishubashushu lena. Umtshita samhlaba no about 4 holes emqolo yabo nalapho kwangenelela amapolisa because kwaye kufuneka kufike amapolisa pha bus station yabo ngenxa besihlabela umtshita yabo but ke nalapho nathi sabaleka zange sibanjwe. That is the most biggest incident eyakhe yenzeka yabo ndikhona mina pay down. But as I say, most of the things zasenzeka etraining yabo. So ndatrokhwa ndaye ezilalini yabo. Ezilalini hleli 3 years. So ezilalini is actually where I got exposed to i-tech. And ndahlala so ngoJune 2011 ndaye ndafika ndahlala boarding school ugqibezela lanyaka. So nothing much happened at boarding school like challenge intsango and nothing much. So starting the year 2012 ke ngoku ndifunda grade 10 eMonti East London. Hlala Southern hlala notata ke ngoku ngapha ya. So that is where I got exposed to tech. So I used to do partying a lot. Ndidibene ndihamba clubs ke ngoku because ndidibene namajita ngapha yabo ndihamba clubs. So qala kwami tech umshita ufika nale nto uba okay siyochaya etoilet ba ufuna ulala yabo sichayile way ndiyive le nto njengoba ndiyiva ngale nto ndiqala mosuyiva yabo. So ndibelana uba hama ayivakali le nto qhubekeke i-weekend zilandelelana simane siyifumana andifuna uxoka. It wasn't a case of uba okay ndiyayikrave ndiyayifuna because ndandingayazi at the time ndanditshayela uba okay le nto uba sithi amajita awuzulala and then ndiba hyper yabo yayingena ndaye ndayifunda ndaye ndayazi. So sasithenga iCalifornia pha yabo. So ekumane ndiyitshaya so ufumaniseke ngoku ndiye ndidinge nemali yoba mandiyifumane because now imali ngohlobo le mali ibikade indonel for uba ndikwazi ukugrova amajita iba ncinci ngoku funeka ibe more because kukhona le nto intsha ngoku siyichayayo namajita yabo. So qala ngolo hlobo ndimane ndibela utatam ndimane ndichitha usibhajini sikatatam mandimbele because ndiyaba okay each and every weekend funeka ndibe nestyle songena emajiteni. So loo nto ihamba yenzeka into yoba sendingalali endlini ngoku yabo sendingalali endlini. Fumaniseka into yoba ngoku endaweni yoba ndibuye ngecawe yabo ndiphela ndingabuyi endlini yabo ndilala emajiteni uba weekend siba yiloo weekend inde ndizawuphindela esikolweni. This time I'm still in high school yabo andilali endlini sendingenile kule tech. So yaqala ngolo hlobo into yoba ndingalali endlini. Ndaxabana notatam wandixhotha. Yabona ke ngoku funeke ndiyolala ezitshomini ke ngoku andinantotya ndizawutyiswa zitshomi ndizawuthini yabo. But ke hlobo esasibambene ngalo neetshomi zam yayingathi okay ndikurayithi yabo khona endizayidinga
but only to find out slowly kancinci I'm slacking esikolweni because andisahambi regularly ngohlobo ebendihamba ngalo uyabo. So njengoba kusenzeka izinto ndaphela ndigxothwa total ekhaya. This was now go 2013. So actually ngo-2012 ndafail esikolweni because of izazinto. Then 2013 I'm repeating grade 11 ulanduka grade 10. Okay, qhubekeka. Then go 2014 ke ngoku. Yabo, 2014 I'm doing grade 11. Yabo. Doing grade 11 now comes to finals. Yabo, ngo-November bhali final ka grade 11. I'm deep into drugs. Yabo. Ekhaya andisahlali nasekhaya, uniform ihlala ezithomini, impahla zami ihlala ezithomini, andisagoduka ndithini. Yabo, utata makasandikhangele bekade ndikhangele. Efuna undazi bandiphi, but now uvele wabona inyathelo lami ba okay, engathi ndincamile ngoku noba because andisafuna ummamela uhayi. Yabo. So kwaphela ngixotha ndihlala ezithomini, mandisesikolweni. So actually esikolweni ndandisoyikwa ke esikolweni because ndisuke eKapa. Yabo. Isilandani ke once ube umuntu usuke eKapa yabo uyoyikwa because also bava istory sami bendikade ndilivura background yami. Yabo. So esikolweni ndimo exposure iTech esikolweni. Yabo. Ndandikwazi mos isikolo sethu njengoba setdown ndandikwazi uba ndiphume ndiyoyithenga. Yabo. Ndibuye nditshayisa abanye abafundi apha esikolweni. So kwenzeka ngolo hlobo wathi kutatam but no more indoba abe ndibukele ndibe ndipha eMonti. Yabo, better manthini mandibuye ndizokumamama because yonke lento ndihleli phi ndayiqala kumamama. So yena wenengqondo ba iTech idrugs ndize kakade sendizitshaya. Yabo, but into endiyiqale ngapha ya. So coming back to Cape Town, yabo, this is now whereby ndivele ndangena deep like this deep kwizinto ezenzekayo kwi-crime no basestratweni. This is how I experienced all life wasestratweni. Yabo. So coming back to Cape Town, yabo, ndisatshaya le Tech. So the first incident endayenzayo was uxabana nomamam. Yabo. So ezilalini ndandibuye noCelembo ngaka. Yabo, kaloku ndiselala ngqondo uba okay gangsterism intoni. Ndibuye noCelembo ngaka ndifake kwi-suitcase yami ngaphantsi. Lo Celemba lona sisebenza ngawo ezilalini, zii-tools, part of ii-tools katatam. So ndiyibile ndibuye nayo. So apha endlini ndingayifihli ikolethi. Yabo, iolethi sihlale okini, one room. Yabo, ndiyifake le nto ngapha kwe wall unit. Yabo, ni-chest of drawers. Yabo, ndifake ngapha kwe-chest of drawers. So ngale mini lena ndanditshayile so ndifunda eNorthlink College. Yabo, ndanditshayile ngalantseni leya. So sizoxabana lapha noOlethi ekuseni. Olethi ngothukisa kwakhe ndakhupha la Celemba like ndifuna uya kuOlethi. Yabo, andiyazi ingqondo yami ndandikhunyiwe over. Yabo, so ndikhuphela umama luCelemba uye kukhala umama mphuma abahlali apha kuzonqanda. That was ubudumo endabenzayo. Yabo, ndagxothwa ekhaya. After ndigxothiwe ekhaya kwafumaniseka into yoba okay ngoku mandifuneke ndizifumanele ihoki. Yabo, funeke ndizifumanele ihoki, funeke ndiphangele because njengoba sihlala kulo one room. Yabo, ndimdala. Yabo, phinde ibe ngumjita yonke into uyenza apha endaweni eyi-1 nomamakho. Kukhona ibrother yami encinci sihlala siba yi-3 apha. So njengoba nditshaya ndisenza zonke izinto ndaphela ndizodibana nabantu basengingqini ke ngoku, izitofi, abantu bebephathe iigani engingqini, abantu abakhulu. Yabo, so apha mna mane ndithunywa. Yabo, mane ndithunywa into yoba okay khange kubani kwezi drug dealers zalapha engingqini. Yabo, khange kubani man. Yabo, uyothi makasinike into ethile. Yabo, ndifika ndiphethe ifowuni. Yabo, kuyafona okay ubani uthi ufuna into ethile. Okay, awufuni unika khole efowunini ndikunike inathetha naye. Yabo, so kancinci ngolo hlobo. Yabo, apha kwakuphathwa igani zazingafihli. Yabo, ndandibiza uba nondoda xa ndibiza because ndandiyirana. Yabo, so eDanuni khona indawo ebabene connection kulo ekwakuthatha khona imoto yecuba.
yabo. So apha njengoba lento isenziwa like ekseni kusa, so bachomene ne-cousin yam. I-cousin yam apho lapho ndandiphangela ndaqalisa ke ngokuphangela ngo-2018 ndaqalisa uphangela kule company ndiphangela kuyo ngokwa-Tile Doctor. So ndaphela ndikwazi uzithengela iwokhi yam ndayibeka kwi-cousin eyadini yasekhaya. So apho kule yadi yasekhaya kulapho ke ngoku babesikeme khona ne-cousin yam. Babe yonke into yabo bebenza phaa bezitshava phaa into zabo. So ngale mini ndakwazi uba ndiye eHightstone nabo kuyothatha le moto Cuba. Ndinocicane apha ndizawudutyulwa entloko bhuti wam, yabo. Ndizawudutyulwa entloko apha ndancedwa into yoba ndayibetha igani xa izocofa ndayibetha igani, yabo. Uqhawukile umsipha kulo caba ndanoba yintlantsi but njengoba sisitsho isithonga sadlula so, yabo. Njengoyibetha kwam laa gani kwabe kuqhawuka lo msipha kwabe kutsho isithonga kwabe kudutyulwa naye ke ngoku laa mtshita ngasemva. But ekwenzekeni kwayo loo nto wena bhuti wam, igani ndandingayiphathi mna, ndandingumntu oyithatha qha, yabo. Ndandithunywa uba okay thatha because ndandisemncinci, yabo. So ekuhambeni kwexesha ndade ndayifumana igani, ndayinikwa igani. So le gani lena ndandihambe ndiqokelela abantu kuthiwa like mandiyothatha into ethile like le form le extortion, but ngelaa xesha ingekabi extortion. Like sasithatha abantu i-drug dealers abantu abathengisayo no-merchant, yabo. Sithatha no-merchant fumaniseka into yoba okay bawunika into ethile sisithatha sonke istaff sakho, bawunika into ethile sithatha sonke istaff sakho. So la majita lana ezigani njengoba imane ndithuma like aphele ndithemba, yabo. Ndiphele omnye wabo ndaphela ndihlala naye ukini yam, ngohlala naye izinto ewendenzisa zona nezinto esasizenza because kwafumaniseka apha engingqini kwafuneke ndimane ndifunda online uba okay ngubani onegani. So ndimane nditipha off okay endaweni ethile kukho igani, endaweni ethile kukho igani. So sihamba siyo kuloo mzi lowo, sifike ebusuku, yabo. Sifike sikhomba umntu sifuna igani yakhe or else ifamily yakhe isengxakini, yabo. So kothatha kwethu ezo gani ebantwini, so yabo igama lami engingqini, yabo, liyamoshakala njengoba okay le ntwana but abayi kwabantu, yabo. Abantu babaziwayo, yabo. Ndandithagethwa kuba ndimncinci mna ndendisaziyo but i-protection ndandinayo, yabo, because ekugqibeleni kuyo into yayisenzeka ndandiyazi uba okay abantu aba, yabo, they've got my back, yabo. So ekutshayeni kwam ezinto zoba ezobustoti, yabo. So ndaphela ndihlukana nabo abo bantu because babanjwa, abanye babo bafa, yabo. Kudubulana kwabodwa, abanye babo badutyulwa ziighosi zabo. So ndaphela ihlobo loba okay bendikade ndihamba nabantu abaphatha igani ndisithini. So now ndalela phara lasestratweni fumaniseke ngoku, yabo, like ndirobha abantu, yabo. So urobho umntu kuyenzeke ngelaa xesha loba ndiqona bendiqhela uba nemali, yabo, and then bendiqhela ufumana umtshayo like xa nditshaya into engenastop, yabo. Nditshaya into engenastop. So qalisa urobha ke ngoku engingqini, yabo. Ndilinda abantu ezikoneni, ndilinda abantu xa bephangela, xa ubhaka nxiba i-reflector ndiyarobha nam, yabo. So kwenzeka ngale mini, yabo, nditashwa zezinye izitshomi zam ke ngoku ezinazo isestratweni, yabo. Sayoqhekeza kule ndlu, so kule ndlu safika sathatha yonke into, sathatha impahla, kutya efrijini, umculo, yabo. Within, if I can say 2 hours zonke izinto sizibutha iwokhi yam ikwalapha kufutshane, sithatha sisewokini yam. But kwajamba bhuti wam, yabo. Kwajamba into yoba okay lo mntu ezinto zikwalapha kufutshane but izojamba njani kuziwa kum, kuzobuzisa noba kulahleka into ezithile, awazi uba ngubani abenze le nto. So into enzeke mna ndijampa njani uba sithi amajita njengoba ezithathile izinto azihambile nawo azozithengisa. So mna kum ndiqonda okay mashita khandishiyeni liteki man, yabo. Liteki ndizazithengisela ukuba ndibe nento, yabo, yokuba ndiqhuba imini ngexesha ndisanilindileyo nezinye izinto, yabo. So kwajamba mna ngalateki kum, yabo, uba hamani because yayisebhegini ye-orange. So kubuzwe
le bag ithe ngapha ezantsi kwebhedi yabo kubuzwe wangena la sister buyaya la sisibheka kubuzwa umqhiba wantoni lo yabo xa ndishindenyeka le bag and le bag bayile yakhe yabo so kwajambo lo hlobo into bamna ndigcine iitem eyayikhona ehokini yala sisi yabo gcina kwami la item yaphela ijambo lo hlobo because ngeke afumane chance uma ndiyithengisa same time apha ndiyithathe ilantuke le bag ithathwe ngalamabhutera mephambi kwami ndibe ndibethwa kunibona nje manje ngalamanxeba ubethwa kwami ngabahlali imvubu lena so imvubu lena yabo all over my face yabo apha sistena face break yabo shwali idiphu le kuba khona kwamaxesha uba ingcengcezele ndibuya irritate yabo so face break yandibetha ndankonka yabo ilwimi labambeka nangakwazi uthetha like yabona lena iyona nto eyenza ndibangela noba ndigqitywa ngabahlali because ndandifuna ukuwa but kuba nandichasile ngehoki and engqondweni yam nalantu okay ungabi because wakwakho kuzawuthi gqishteni esikhulu seninayo le ngqondo uba okay senibonisa uba okay iza kwenza kanjani le but ndanceda luckily enough sekusithiwa ke ngoku okay yabo nalapha yabo zimvubu ngamakrate ngamaplanga zitena yonke into nje yabo so ndabethwa ke apho ngabahlali this was now ngo-2011 bethwa kwami ngabahlali yabo bethwa kwami ngabahlali ndaya esibhedlele okay ndabuya these were the injuries endazifumanayo but nalapho zange kube khonto endiphandlayo into ba okay mandohlukane nalo life yabo because ndizirumile ingcwaba yabo but saziba khona i-moments ubanqone ndidikiwe man ngokudikiwe ngilomshayo ngaske ndiyeke yabo but fumaniseke into ba loo nto yenzeka only because ndidiniwe kudala mhlawumbi ndihamba okanye kudala ndiphoxakala kangalamajita because emtshayweni amajita ajikelana fumaniseke into ba mhlawumbi ndidikwe into eyenzithile enziwe ngubani qona asikandidikiwe mayile nto yabo ndafumaniseke uba ndizawudetoxa only for 1 week xa ndiphinda ndivuka la 1 week ndidetoxile it's like ndilele ndivuka nje ndiyochama ndivuke ndithi uba ikho nto yotya ndilele indoors xa ndivukile ndisemandleni bakhe ndiphinda ndiphuma ngapha kweyadi phinde ndibe nesasithuthe esi-1 ndibuyela kula mtshayo yi-1 so I couldn't make a stand uba ndifuna uyeka ngoku lo life ndiphume ndidikiwe ngoku but ndathi ndisobona into yoba okay abahlali like lapha engingqini abahlali bayandibona into yoba like yonke into emoshakalayo kubuzwa kum uba beqhekeza endaweni ethile ndingumntu wokuqala kubuzwa kum nentoni qona okay man khe ndizamele indlela yosigarela yabo okay qala ndakhe ndaskima amajita abe-cables aqhawula ii-cables like ikopa yabo maniqhawula ikopa yabo ezimbacweni qhawula ikopa ezimbacweni but nalow life qona ana man yabo nangona ibuke ngathi lula lento because apho siqhawula khona yabo siqhawula ebridgini yabo fumaniseka aba izimbacu ziphaya like esitishini eFilipi like siqhawula ebridgini nazo imbacu apha ezantsi so abahlali bazawufika kade kuwe qona mandiyeke manje le into so ngoku ndiphela ndiqokelela like into ezintsimbi intoni sendisikarela ngohlobo loba ndisiza into scrap or else mhlawumbi ndifuna ithende ebantwini or ndiqokelela amazinki or ndiqokelela amaplanga abantu ndizawuse endaweni yokojiwa kuyo ndifumanise so every decision that I took, that I made was noba manfuma ndochaya yabo noba incinci kangakanani but manchaya yabo so now to how I stopped uphuma kwami ku life with drugs ndamenya enkonzweni yabo khona umjito kuthiwa ngusiya sengumfi ngoku khona umjito wamenya enkonzweni tsika ufuna utshintsha ubomi bakho yabo khuyeke lo life uphilayo nalapho ndasokolisa zange kube lula bone xa umenye enkonzweni qonda awuyiqhelanga manje ndoyicaweni yabo so eventually one day I made a decision ndakhe ndaya enkonzweni yabo ndayovisitha kule cawe Potter's House eGugulethu ndaya kule cawe malensiya maningayi on and off malensiya ningayi so there was this one day yabo in that like into endayifilayo phaya into yokuqala yazi ukwamkeleka
yabo, ndamkeleka kakhulu, and then ndabona uxabiso uhlobo endandixatyiswe ngalo, like ndafumana into different nendiyifumana esitratweni, yabo. And then ke ngoku iyazoba yi-preaching ke ngoku, yabo, intshumayelo endayifumanayo, yabo. And then that is how I changed my life. That is how I was able. So ndiyeke utshaya drugs, actually utshintsha ubomi bam 2022 October. 2022 ngo-October. Ndayeka utshaya iteki, ndayeka utshaya ipilisi. So ndashiyeka nesigarethi. So ngelaa xesha ndisaya ecaweni, ngonditshaya isigarethi ndisaya ecaweni. But isigarethi yona ndiyiyeke ngo-August 2023. August 2023. And ever since then, I never went back to life with drugs, life with crime. Up until today. Ndingulomntu ndinguye, ndingumntu omtsha, ndizelwe kokutsha, I believe in Christ. So this is how I changed my life. Yabo, actually opening my heart and surrendering to God. So ebomini bam kukhokhela uThixo, yonke into endime ngayo endithembele ngayo namhlanje is Jesus Christ. The hardest part about starting over was it wasn't easy to give up the old life. It wasn't easy to actually change ihlobo ocinga ngalo nowenza ngalo. It wasn't easy to just blend in kwabantu abaright ube uzazi wena uba ulolu hlobo ululo, yabo. Because mna uhlobo lwam njengoba ndindwebile, yabo, ndingumntu othanda uba in control, yabo, ndingumntu othanda uba in control. Decisions endizenzayo ingaske zonwabise mna, yabo. Bendithanda i-drugs, bendizitshaya kakhulu i-drugs, bendizithanda. Like ayikho enye into bendiyibona ngaphandleni kwe-drugs. So now kufikelela into yoba ngoku ezi drugs ezi zindenza uba ndibe phakathi kwabantu abandivisa kabuhlungu. That is how i-start turning point ebomini bam, like into yoba okay, i-drugs uyazitshaya, uyakwazi uzenzela uhlobo loba utshaya i-drugs ungakhange uxhomeke emntwini, because now njengoba utshaya le nto ikudibanisa nabantu bakukhathazayo, like ubuxoki betshomi, utyholo esitratweni, nezo zinto. But the fact that ndiyayithanda utshaya i-drugs kwakungekho lula into yoba mandisuke ndihlale ndisober, yabo, mandivele nditshintshe uhlobo endicinga ngalo, because I thought mna ndizawukwazi into yoba ndiqhubeke nditshaya but still ndibe ndihamba icawe, yabo. But that wasn't the case. It was either I do one, yabo, and then luckily enough I was able to see the right one. Skills that I gained in kwixesha loba ndandisitoti ezindincedidayo namhlanje. If I can say smooth talking, yabo, smooth talking. I'm able to create relationships. I'm able to make people understand who I am and trust, yabo, and trust me. Because back then kuba ndandikwazi into yoba ndifune into yakho kuwe, yabo, okanye ndifuna uba in partnership nawe, yabo, ndandikwazi into yoba ndikwenza uyibone le nto uba ukwazi uyenza ngaphandle kwam, yabo. And then ngohlobo like kuba ndandilisela, yabo, ndandikwazi into yoba okay, i-plans, yabo, amaqhinga uba okay siyenze le nto, yabo. So if I can say, yabo, is communication, yabo, kwenza umuntu andithembe, and creating good relationship. Crime doesn't pay. First of all, let me say that crime ruins relationship. It iyamosha ubomi bomntu. It defiles your character. It defiles the person who you should be, yabo. Because when you think of doing crime, you start being selfish. You start being self-centered, yabo. Because what you're doing is to please yourself and what you want or what you need, yabo. So I want to say, kumntu ocinga ungena kwi-crime, don't go there, because
it's first of all, it is the devil's plan to kill, to steal, and to destroy. Yabo. So God has blessings for your life. Yabo. Don't go there. Don't deny God's blessings upon your life. The promises are there. You just need to claim it. Yabo. So crime doesn't pay. It ruins family. It ruins relationships. It defiles your character. Don't go there. When you do things mischievously, you actually feel proud about yourself and you think you are doing a good thing. Kukhola saying ithi abantu abayikholelwayo ngaphandle ithi uThixo unceda ozincedayo, but umuntu abe esenza into wrong. That is not honorable. Yabo. Namhlanje everything I do, everything I have, yabo, I know that I've worked hard for, and I know that it's the blessings. Yabo. I don't have to be ashamed. I don't have to hide. Yabo, into ethile enayo. Yabo. I don't have to banga phakathi ndifeel into okay. Ndinekhala loba okay. Now I can be proud of myself that I've worked and I've achieved. Yabo, whatever it is that I've achieved. If ndithenge ifone entsha, I can ndiba proud. Yabo, but okay, I was able to do this for myself and without being noba ndikhathe umuntu ndibe okanye ndithini. Yabo. So those are one of the things that endingaba proud ngayo is that everything I do is actually honorable and it is worthy. Communities, they do not support guys who are in the streets and doing drugs. Instead, what they do, they judge them, they give them names, they torture them. Yabo. So I'm just gonna make an example ngam. Ekhaya mna umamam wedla ngokuthi mose njengoba sendizihlalela bendizihlalela ukini yami, so bekufumaniseka uba khamaxesha obani ngamnokutya ndiyofuna ukutya ekhaya. So athi ubrother wami xa xela umama wami uba ubhuti ebelapha bezofuna ukutya, athi umama wami xa iphendula athi mnika untsika ukutya. Yabo. Because noba ngabizwa iphara liphara lethu. Yabo. So hence I'm saying this, the community should be like, they should be still loving amachita estratweni, ababonisa uthando, like abaphe amazwi, yabo, and be supportive ba you can change from this and not to be always violent, yabo, because I know for crime, yabo, if you want to stop crime, yabo, you have to like but in a way that you don't because ayingomntanakho uzambiza igama, yabo, because ayingo brother wakho kuzaba lula into umbethe ngempama, yabo, ngenxa into ba ebile okanye enze lonto, yabo. So I just want to say communities out there, they should embrace, yabo, youth, they should embrace ulutsha olukhulayo, yabo, instead of uba baqalise ngoba bagibisela izitena bathini, yabo, they can just show, yabo, uthando. Okay, bani amanye ukhulanga unje, yabo, cela uyeke into yenzayo, yabo. And also kukho abahlali afumaniseka into ba umuntu uyakwazi athi kuwe ndifuna undiphathele ifowuni ethile, yabo, but fumaniseka ngoku xa ubethwa ngabahlali ungabethelwanga la phone but enye into uzaba ngokuqala laa mntu, yabo. So even abahlali themselves, they are hypocrites, yabo, which is abahlali, they should be loving and embracing ulutsha, because not wonke umuntu uzelwe perfect. Actually akho umuntu uzelwe perfect, yabo, sonke sizelwe esonweni and then sizawuqalisa ngola hlobo. Eyona nto indenza uba ndizidle ngam namhlanje is actually the fact that ndikwazile uvula inhliziyo yam for uba uYesu Kristu angene ebomini bam anditshintshe, yabo. Jesus Christ is the way, the truth and the life, yabo. That is what it's actually being able to open my heart, yabo, for change. Umntana ndinguye ayonto endirhalela uba ndingaphinda ndiyibone namhlanje kwiintsuku endiphila kuzo ubheka phambili. So
for umuntu osacingayo uyabo ukwenza izinto ezirongo uhamba estratweni amosha abantu cela wazi into eyi-1 yabo njengoba i-crime ingabhatali you are the future of this country, you are the future, you are being trusted yabo ngezinto creation, so you need to grow and learn about everything ekhoyo apha emhlabeni. It is made for you, not to abuse it yabo. So even isiphiwo onaso sisebenzise. Don't look for another thing that is to satisfy ichomi okanye ezinye desires yabo. Know that you are loved yabo. You have family. Don't underestimate the power that is in your hands yabo. Your future lies in your hands, on the decisions that you are making, daily decisions that you are making yabo. There's a saying that says private decisions, public results yabo. So you don't need to make decisions out there to impress others, but you can make the right decisions within yourself to be a better example for others that are growing behind you. So saying this, I was never proud of umntu endandinguye, and andibaweli futhi intoba laa nto ndandinguye ndiyibone komnye umntu. Andikho kwi-social networks yabo, but ke ndiyafumaneka only ku-Facebook because khona nje i-account endiyisebenzisayo to actually ukhangela i-old friends yabo, uNtsika Khumsha. Andikho active much kuyo. I just go there to allocate people endibadingayo. So uNtsika Khumsha, and WhatsApp into ongandifumana kuyo. So inamba yam kuWhatsApp 060 501 2969 24/7. This is Uncut Stories.